Hey, Shanu, এখানে দাঁড়াও। It's okay, stand here. और लोग कहाँ हैं भाई? अरे, ए भाई। इसलिए आए क्योंकि हमारे सर के साथ अन्याय हुआ है, जो कि हम सब स्टूडेंट्स को पता है कि सर कभी সুইসাইড করতে পারতো না আমরার স্যার, যেমন আসলো। স্যার অনেক ভালো ছিল, অনেক পজিটিভ ছিল। স্যার সুইসাইডের মতন কাজটা করতে পারবে না। তো আমরা জানতে চাই স্যারের সাথে কি হয়েছে, এটা কি ইন্টেনশনালি ছিল নাকি এটা কি ছিল, আমরা সেটাই জানতে চাই এখানে এসে। তাই আমরা এখানে জমা হয়েছি সবাই মিলে। हम चाहते हैं कि जो इन्वेस्टिगेशन हो वो सही ढंग से हो, उसमें कोई हाथ किसी का ना हो। सर के साथ जो भी हुआ है, सच सच सबके सामने आए, क्योंकि हमारे सर ऐसे नहीं थे। वो एक ऑनेस्ट, एक हम्बल पर्सन थे, जो ये सारी चीज़ें कर ही नहीं सकते। उनकी अपनी फैमिली है, वो इतना अटैच थे सारे स्टूडेंट के साथ, वो इतना फ्री थे, वो कभी ये सारी चीज़ें कर ही नहीं सकते। आपको क्या लगता है? आप लोग तो स्टूडेंट थे, तो उसके साथ स्कूल में कुछ हुआ क्या? आपको क्या शक क्या है? क्या, क्यों ऐसा हुआ? देखिए, जिस हालत में सर की बॉडी मिली है, वो सुसाइड जैसा लगता ही नहीं है। उनके पैर बांधे हुए थे, उनका पैर जमीन पे टच हो रहा था और उनके गले में 30 से 40 किलो का वजन उनके गले में टांग दिया गया था। कोई कैसे ऐसे बंदा, कोई कैसे ऐसे सुसाइड कर सकता है? कौन बंदा ऐसे सुसाइड करता है? इतना ऊपर से हम लोग वेट अपने गले में लेकर। पहले नए तरीके ये हमें जवाब दो, अगर वो सुसाइड है, कैसे? क्यों? करना होगा। पाँव किसने बांधा उसको? वो पाँव अगर खुद को डाउन नहीं करेगा क्या? हमें आप लोग ये बताओ, अगर आप सुसाइड करना चाहते हैं, आप अपने पाँव बांध के सुसाइड करोगे क्या? आप कैसे चेयर के ऊपर उठोगे? आप कैसे टेबल के ऊपर उठोगे? हमें जस्टिस चाहिए। 99.9% मिला है, ठीक है, जो उसका लाइव एग्जांपल मैं आप लोग को दे रहा हूँ। कर नहीं सकते सर के जैसा कोई सर मुझे मिला ही नहीं आज तक। सर बहुत हमको हेल्प किए थे, as a brother वो हम लोग को ट्रीट करता था, as a brother, not as a teacher, as a brother. तो हम लोग जस्टिस चाहते हैं बस। स्कूल में जो हो रहा है, हम लोग को सूचना मिली है कि प्रिंसिपल जो है, जो उसका बच्चे लोग, मतलब उसका जो बच्चा है, उसको 99.9% कैसे मिला है, हमको वो चाहिए। सर 3 दिन से बहुत प्रेशर में थे सर। उनको एग्ज़ाम सेल था, क्लास 10 का, वो exam in charge था, ठीक है। तो सर को कैसे कैसे फ़ोन आता था कि उस मार्क्स बढ़ा दीजिए, उसका मार्क्स बढ़ा दीजिए, सर उसका अगेंस्ट में था, ठीक है। तो शायद उनको वो मर्डर है कि सुसाइड है, वो पुलिस जान के लिया, लेकिन हम लोग का सर कभी भी सुसाइड नहीं कर सकता है। Thank you. Tini chini late sir Pankaj Sahu ni bagwi chwng oro tini jotono kuthumlaimani, bono justice manna bagwi. Because bo je omhai je boni suicide je omhai case ni phaikha, chwng je omho chwng bono chwng mani ya ki bo suicide khaikha hinwi. Because bo kaisa omhai teacher je onek sincere and kaisa positive teacher je omhai kaisa samung jibono khlaimaya bo. So chwng mane jotono tini oro kuthumlaimani kok wngkha je boni je suicide wngkha na tamo wngkha chwng to kuno amo saimanya, amo police inquiry khai tongo, but chwng boni justice ni bagwi chwng tini oro phaimani. So ang jotono no jano ki jotono, jotono support khaidi, tai sir no justice marna bagwi jotono khorang tisadi. Tai ang sana muchungo ki je school o je politics choli tongmani, je tabukni simi omo onek bosor bosor wngkha omo politics je choli tongmani, omo bond wngna nangnai. Tai plus je oro ang kaisa kok khnamani hwnkha je cherai rok je kom mark manai, plus je principal ni je bwsa bo simi 99% mano hwnwi je alka cherai rok bono pressurize khaio je ki borokni bo marks bari rinai. So bo amoni bagwi bono, moreover, like, 3 din rok khna bono je bono pressurize khai tongmani kono. So bono pressurize khai tong ki mane chini mark bari di, chini mark bari di. So ang kaisa news bo khnamani amo soi da soiya saimaya. But Assam Rifle ni je kaisa officer lady, bono mung ta nalai ang, bono indirectly sasinai ki bono 3 days ni simi bono like mane kok hamya hamya rok mane haino daily call khai khai ma disturb rok khai hwno. So mane a dino bo je 15 August ni dino bo bono saichung simi no bono school o ringwi bono meeting no, meeting bagwi bono call khaio. So mane amo to kuno kaisa kuno karon tong nango, because Sunday ni dino to jotono si school o kebo school si kwrwi, kebo kwrwi, tei alga kebo staff si kwrwi aro. Tangwi bagwi bono simi no a dino ringna nang. Chini kha question amo. Acha, bono ki bwtharma da naki bo saichung saichung suicide mano tamo wansok? Chwng je wansok je chwng bo bai tong phaimani, amani upore chwng ang sana muchungo je ki bo amhai jibono khaimaya, because bo sob somoi positive tongo, je jodi kuno difficulties rok wngkha bo sob somoi amoni solution mas naitugo. So chwng wansogo ki bo amhai jibono suicide khaimaya. So chwng amhai wansogo ki it's a full pre-planned murder.